United Naga Council kuntu Manipur region laga apex body ase, tai khan pa sob Naga legislators khan ke ahi thakia Manipur Legislative Assembly laga special session te attend kuribole abstain kuribole koishe. Kuntu itia jai thakia law and order situation opor convene kuribole laga ase. UNC laga publicity wing pra Tuesday te statement issue kuria te state kurishe ki valley laga various civil organizations khan pra government ke dictate kuri ase special assembly session tu August 5 nohoile bi itu laga age convene kuribole, Manipur laga territorial integrity tu protect kuribole. Sob Naga legislators khan ke tai khan nijor laga interest te khara kuribole impose kuria tu thik nohua koishe aro nonsensical ase. Enika situation te koi kena UNC pra koishe. Ekta mention kuribole thakia tu tate 10 Naga MLAs ase, 60 member Manipur Legislative Assembly te. UNC pra reiterate kurishe ki itia high time hoishe state te thakia communities khan sob ekjon ekjon laga alag alag positions aru historical facts khan buji kena respect kuribole. UNC pra state kurishe ki Naga manu khan tu ketia bi imposition lagai dia te accept nakuribo aru UNC pra direct kurishe Naga legislators sob ke enika kunuba CSOs pra assembly session convene kuria te pra abstain kuribole. Aru Manipur te illegal immigrants laga influx increase hoi thakia te UNC pra state kurishe ki National Register of Citizens update kuria hi feasible mechanism hobo state te unwarranted population invasion opor te curb kuribole. Tai khan aru state government ke urge kurishe joldi NRC implement kuribole. UNC khan aru state kurishe ki Government of India laga insidiously devised policy te cross border inflow of population Myanmar pa thakia tu immediately stop kuribole koishe.